Herio'r ariannau na mae'r eildro. Do, fe feiddodd y Pumas Cymru yn rownd y grwpiau, ond roedd na wersi i'w dysgu ar ôl y gêm honno, a mae tîm Lee Beach wedi profi'n barod eu bod nhw'n ddysgwyr cyflym iawn. Merriman, mas a Healy, Williams un o ser y penwthnos yn sicr, Aled Thomas yn ogystal. Mae'r Cymru mae gyd yn arwyr tal Sully, mi fydde fe wrth i fodd yn mynd â cwpan Melrose a medal adre gydag e. Tase ond am y tor calon y mae ei wedi brofi dros y blynyddoedd, a cyn gapten James Merriman yn ogystal, a captain newydd Lee Beach, Richie Pugh, sydd wedi cael ei wrthod gan y rhanbarthau. Bobol bach, dyma i chi dîm ar gyrion y rhanbarthau, neb wedi rhoi siawns o gwbl iddyn nhw, ond dyma nhw yn rownd derfynol cwpan y byd. Lee Williams, mae wedi gweld y bwlch, mae'n mynd amdano, Richie Pugh yn mynd am y gornel, mae'r gais i Gymru, y gwrthodedig Richie Pugh sy'n ei gael e. Cais ardderchog, yr amynedd ac yna yr adeiladu, ac yna ardderchog roedd y cais. Lee Williams oedd e, mae 4 blynedd yn ôl yn ennill medal fach gyda Urdd Gobaith Cymru, a fydd e'n mynd adre yn bencamp o'r byd. James Merriman nôl i'r ffarn, fydd e'n mynd wedi hyn. Aled Thomas, Merriman unwaith eto. O, ble oedd y cynorthwy? Martin Rodriguez yn newydd ddyfodiad yn hym Ariannin leni. A dwi ddim yn meddwl fod neb am ei ddale. Mae Ariannin yn sicr am neud gêm ohoni. Oedd y galon, oedd y pen hefyd yn mynd, ond oedd y coesau yn y diwedd yn pallu wrth i Martin Rodriguez gori stêm a mynd am y gornel. Aled Bryw yn gwneud i orau glas, ond oedd fawr o ddim ar ôl yn y tanc, a dwi ddim yn synnu. Rodriguez yn cymryd anal ddofn, o, mae'r etar ohona yn bert yn syth lawr y canol, a'r ddyrchog. Ariannin yn dod eto, a dyma lle mae nhw ar ei gorau'n ennill yr bel na ar y llawr yma Cymru hefyd. Ar dan erbyn hyn, mae gofyn bod nhw'n wylio dwrus erch hynny. Y dyfarnwr a'i fraich mas, mae Cymru wedi tramgwyddo. Mae gofyn nawr bod nhw ar ei gwyliadwraeth, mae nhw wedi bod yn ymarfer i amddiffyn ers wythnosau. Nawr fe gaiff yr holl ymarfer hwnnw i brofi. Ariannin yn chwilio am sgôr arall. 2 bwynt ar y blaen yn ei lledu hi eto i'r peryglus Lucas Gonzalez yn torri nôl ar y tu mewn. Mae'n gryf, mae'n dal. O, dyna chi, tackle gan Lee Williams. Tackle i arbed cais yn sicr i chi. A nid am y tro cyntaf dros y penwthnos yma. Y gŵr byrra, y gŵr lleia yn y garfan, ond y gŵr ar galon fwyaf, Lee Williams. Dihangfa i Gymru. Chydig dros 2 munud yn weddill o'r hanner cyntaf. Mas a hi. Aled Thomas yn ei hebrwng i Tal Sully. O, mae wrth i fodd yn cramani i ffordd. O, mae wedi canfod ei hunan yn glir o'r amddiffyn. Tal Sully. Top Gun Tal wedi cael cais i Gymru. Yr hoswch am y saliwt, mae'n siŵr o ddod. Dyna hi i gyfarch y reolwr ar hynaws a'r hawddgar Colonel Di Jenkins. Tal Sully, mae'r gêm yma yn ei siwtio fe i'r dim. Ac eto, mae y gyfraniadau yn un hynod, hynod o werthfawr. Deuddeg pwynt i 7. Allan o ddala mas nawr tan hanner amser. Dyn nhw ddim am adael i'r ariannu'n sgorio. Mae gyfle iddyn nhw, Agustin Figueroa nôl ar y tu fewn i Gonzalo Camacho, y dyn cryf. Ariannin yn chwilio am y bylchau lle nad oes na fwlch. Mae'r taclo nawr yn ffyrnig ac yn benderfynol. Y cloc yn tician llain ag 20 eiliad cyn yr egwyl. O, mae yna bryder, mae yna berig y fan hyn, Santiago Gomez Cora. Cora'n mynd amdani, ale Bryw sy'n ôl na. Nawr te, penderfyniad arall fydd rhaid gael ei wneud. A aiffi o blaen y Cymru sgwn i. O, dihangfa. Y Cymru wedi dianc eto. Santiago Gomez Cora yn gwthio'r bel na mlaen, ond oedd ale Bryw yn aiachub y dydd. When they've got the ball, what are we aware of? Step on what? Si tengamos nosotros la pelota, fundamental tenemos la pelota. Y jugamos territorio, no jugamos en nuestro campo.
Wel, pwy fysa wedi meddwl 10 munud rhwng